Bekkunore juju ar pattoro turu, begun lok. Mui dannot iyen mane iyebo TradingView bo dannot tullong, te mui Zerodha bot mobile anot trade gorongor. Te jeni guri map gocchong, hingiri guri map gocchong, iyottun hingiri ecche, iyottun hingiri jalloi, sini mui tomare bujei dong. Mui trade luyong iyot, iyottun trade luyong, iyottun trade luyong, iyottun tinno trade luyong. Ecche market tan mane hi hom sedok gom noi ene. Mui 10 PM mane office time strategy gan mui use no gorong. Ejene te ecche use no gorong ene, iyot mui hi hoi jeyongoi, mane win oi jeyongoi. Iyot trade luyong ole bojei dong tomare. Market tan so hilli market tan iyen down trend. Bank Nifty bot. Iyen market tan ittun duri suru oyede down trend. Te suru oye. Te iyottun support loye, iyottun support loye, iyottun support loye, iyottun support loye. Te mui hobor pange jiyottun bej guri support loi, siyot bej no tige ar, support-to no tige ar. Mane mo jiddur knowledge agede, jiyottun bej guri support lobo siyot no tigibo ar. Gono gono jodi support loi, siyot no tigibo ar. Gono gono iyot, iyodo gono guri loye, iyodo gono guri loye, iyodo gono guri loye. Te hi gocche, breakout oye. Breakout onei mui iyot ekko trade entry gocchong. Iyen trend line dong, trend line-to iyot breakout oye. Te iyottun ei candle-lo oye, te iyot red candle option no peyong, iyottun mui idu song trade luyong ede. Idu song, idu song. Ei candle-ottun idu song trade luyong. Idu song luyong ede. Te ittun mui trade-tan close gocchong. Er poredi iyen mui bacche, iye, er poredi mui target complete oi jeyegoi, mui 200 point luyong ede. 200, 200, mui do besibak 200 point olonge, SL 100 point tong. Ei madanot toyong. Te complete oye, er poredi hi oye, market-tan sideway market oye, bacche royong iyen. Te mui hobor pange hi, iyot ekkan resistance age, te SL hunting guribo. Te beli market-ot, Indian market-ot besi bhag SL hunting goronde de. Te toledi ecche, toledi ei ai. Te iyottun, iyot ekkan mark gocchong, ei candle-o mark gocchong, iyot sideway market. Te mui iyot trade luyong. Iyot breakout gocche, iyot breakout gocche, iyot trade luyong, trade ekkere idu song luyong, ei candle-o song, ei candle-o song trade luyong, iyottun nigili jeyong. Te ta SL rageyonge eda toledi 100 point. Te iyot complete oye. Te iyot aro bacche royong, iyot o iyen geban iye oye nahi, fulfill oye nahi. Te iyen ekko resistance age, ei resistance-an hingi hobor peyong. Tumi sensible gurinei ekko ei search guriba, iyot jeba, je jai. Te data ani loba gode ede. Data ani huliba. Te huli ole analysis jeba. Te option. Iyot sogojo. Bank Nifty. Bank Nifty. Hubot bej resistance age. Iyot resistance elode. Hette bile iyot resistance elo, mui jekkene siyong iyot resistance elo. Iyottun, iyot option chain-ot jeyong. Te 47,000, 47,000-ot ekkan resistance elo. Ei iyot. Iyot elode resistance, ekkuno bodoli jeyegoi se resistance-an. Iye oye, change oye, iye age, ebo age. Age, ei iyot so. 47,700, ei iyot so. 47,000-ot. Ei iyot so, iyot so resistance age. Iyot bej gurinei support, iya, support age, iyot bej gurinei resistance age. Te mui hi gocchong, iyen din action hinette mui iyot ekkan resistance baneyong iyot, iyottun. Ei 47,000-ot baneyong. Te iyottun mui, iyottun ekkere idu song ebode mui hobor pange, siyot trade luyong mui. Ittun ei candle-o luyong, ei candle-o luyong ede, ei candle-o luyong. Te SL rageyonge 100 point, te target rageyonge eda song. Te complete gocche, nigili jeyongoi. Iyen olode morning session-o. Hoita song mor ikkunu mui ar trade no lom, tinno trade luyong, tinno trade oi no jeyegoi. Te ar trade no lom ar. Te aja gorong iyottun market-tan side oye market obo. Iyottun ekkena ingi toledi obo, uguredi jabo aro edattun aro toledi obo goi, sani guribo de ade. Market-tano bujo jatte ai. Side oye market. Nole ei guribo, double top obo, double top. Eni guri ecche do. Etattun ingi ecche, ingi ecche, ingi ecche, ingi ecche. Nole ingi, ingi guri aro ingi jebogoi. Nole ittun aro ingi nebogoi. Ingi ebogoi. Te iyen noi. Iyen noi jodi mark goronge oi. Iyottun inge, inge ai, inge jebogoi, nole inge ai, inge ai, inge, inge ebo. Ei sani guri ode market-tan ecche. Jodi sei bar sode Telegram-ot join oyo, te Telegram-ot join oye, tomare mui aro gome dale market hi SL handling gore, hini hi gore, hobor no pang hi gore, sini mui tomare sigei dim. Te bej hoda no hone, ei sensible loi sikko, iyen sikko, te mui binary do trade gurim ecche, economic calendar, news hoita somo age, news 12ta USDT war. 1tattun dhuri news age. Ei 1:30-ottun dhuri, 1:30-ottun dhuri news age. 1:55, 1ta to 2ta bidire news bej age. Te mui ecche building adan trade lom ai binary-t. Te tumi judi oi hi honne mo link-o loi tumi create guri ar sode oi, create guri pariba, mo tomare degem huttun hingiri create guribagoi. Chakma Trader guri ligile mo ibo bego first-e ebo. Ei longege. Te siyot jekono ekko video iye sibi subai. Te poredi se toledi iye siba. Iyottun Indian market-ot Don, Zerodha, Kite, Angel One bek age. Iyottun create guri pariba. Forex-ot gole Exness to age, iyottun guri pariba. Jodi binary gorode ibe age, Quotex age, iyottun guri pariba. Te mui binary ole ibe ronge ai de. Binimo tinimo no larong, siyan tenga withdrawal no don, ibe ole withdrawal don hamakkai guri senotte. To market-tan sedang iyottun inge toledi pare, dega jok hi oi. Sujog pele aro ekko trade lom ai de. Te bej hoda no hoi bekkunore joi jor patro turu janine mui video bo ittun guri dilung.